Ombak nama sokaretan. Banjir rob menggenangi puluhan rumah warga di dua dusun, Desa Landangan, Kecamatan Kapongan, Kabupaten Situbondo, Kamis tanggal 16 Juni tahun 2022. Dua dusun yang terdampak genangan air laut itu, diantaranya Dusun Lauk Bindung dan pesisir desa setempat. Akibat terjangan banjir rob dan angin kencang, satu rumah warga di Dusun Lauk Bindung rusak berat dan 3 rumah rusak ringan. Sedangkan rumah warga di Dusun Pesisir, 2 rumah warga rusak berat dan 1 rumah rusak ringan. Kepala Pelaksana BPBD Situbondo, Zainul Arifin mengatakan, banjir rob yang disertai angin kencang itu telah merusak beberapa rumah dan menggenangi ratusan rumah warga di 2 dusun tersebut. Banjir rob tidak hanya menggenangi halaman rumah warga, melainkan genangan airnya juga masuk dalam rumahnya. Zainul menjelaskan, ketiga rumah warga yang mengalami kerusakan terparah akibat banjir rob dan angin kencang diantaranya rumah milik Saiful Bahri 40 tahun, Sanu 61 tahun dan Suni 70 tahun. Total kerugian diperkirakan mencapai 25 juta rupiah, katanya. Selain itu, lanjutnya, banjir rob dan gelombang laut juga merusak tangkis laut sepanjang sekitar 8 meter. Tidak ada korban jiwa, hanya genangan air yang masuk ke rumah warga, pungkasnya. Banjir KKP. Tak berasa tong banjir kapi. Siapa ombak? Elanya kapi kapas kakas.